Бинонтӕ скӕныны хъуыддаг ирон адӕммӕ кӕддӕриддӕр ахсджиагыл нымад уыд. Чындзы къуым, мыдыкъус, цыллӕ кӕлмӕрзӕн, разгӕмттӕ ӕмӕ ӕндӕр аив дзаумӕттӕ. Куыд чызгӕн, афтӕ лӕппуйӕн дӕр чындзӕхсӕвы бон вӕййы ӕппӕты ирд ӕмӕ зӕрдылдарӕгдӕр. Ирон чындзӕхсӕв цы фӕткмӕ гӕсгӕ конд уыд ӕмӕ абон фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ куыд ӕххӕст кӕнӕм, уый у ахсджиагдӕр фарстатӕй иу. Ууыл абон уыдзӕн нӕ ныхас. Уый тыххӕй бацӕттӕ кодтам ӕрмӕг дӕр. Чысыл фӕстӕдӕр ӕм бакӕсдзыстӕм, ныр уал бацамондзыстӕм нӕ студийы уазӕджы, филологон наукӕты кандидат Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты кусӕг Моргуаты Ларисӕ. Ларисӕ, дӕ изӕр хорз. Ой, изӕр хорз. Абон ныхас кӕндзыстӕм ирон ӕгъдауыл хӕсджын ӕхсӕв, зӕгъгӕ, уыцы темӕйыл. Дӕхӕдӕг ӕм цавӕр цӕстӕй кӕсыс? Цӕмӕ чындзӕхсӕвмӕ ӕви ирон ӕгъдауыл? Ирон ӕгъдауыл ӕххӕст чындзӕхсӕв. Сӕ дыууӕмӕ дӕр тынг хорз цӕстӕй кӕсын, нывыл конд куы рцӕуой ӕмӕ ӕмбӕлгӕ хуызы арӕзт куы вӕййынц, уӕд. Наукон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ йыл куыд кусыс? Ӕз наукон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бынтон ӕмхиц нӕ дӕн ӕгъдӕуттӕм, фӕлӕ ӕз ӕвзагзонынады мидӕг бӕттын мӕ куыст, архайын ӕмӕ уый баст у ӕнӕмӕнг ӕгъдӕуттимӕ. Уымӕн ӕмӕ сты чи ныффидар ахӕм дзырдбӕстытӕ, арфӕтӕ, сомытӕ, куывтытӕ ӕмӕ уый ӕнӕмӕнг ахӕм парахат ӕрмӕг у ӕмӕ дзы ӕвдыст цӕуы ӕгъдӕуттӕ дӕр, алыхуызон ӕгъдӕуттӕ дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй уыдон иртӕстгонд ӕрцӕуой, уыдонӕн хъӕуы цавӕрдӕр бындур, уыимӕ ӕгъдау имӕ баст чи у, ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ хорз ӕвдыст кӕм ӕрцӕуынц, ахӕм ӕрмӕг зонын. Бузныг, Ларисӕ. Нӕ ныхасы раздӕр мӕ фӕнды, цы видеоӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, уымӕ уал бакӕсын, уый фӕстӕ нӕ ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм. Чындзхӕсджытӕ ӕрбацӕуынц, разӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ барӕг йӕ къухы тырыса. Тырыса бахуыйынц ӕмӕ йӕ саив кӕнынц чындзы хӕдзары. Тырыса вӕййы сырх, уардихуыз кӕнӕ урс хъуымацӕй. Бахуыдтой йыл-иу нӕлгоймаджы лыстӕг фӕлындӕн дзауматӕ. Фыдӕлтӕй афтӕ баззад ӕмӕ тырыса чындзимӕ нӕ къуылымпыйӕ фӕхӕццӕ кӕнын хъӕуы усгуры хӕдзармӕ. Лӕппуйы хӕдзары лиуӕй куы нӕ сӕмбӕлын кодтой, уӕд-иу уый нымад уыд худинагыл. Фысымтӕ рацӕуынц уазджытӕн ӕгас цуай зӕгъынмӕ. Цӕгъды фӕндыр, иууылдӕр сты хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕрухс, кӕрт сфидауы ирон кафтӕй, разгӕмттӕй зӕрдӕрухс кӕны. Хызы бӕсты йыл авд зӕлдаг кӕлмӕрзӕны. Чындз сӕ бахуыдта йӕхӕдӕг. Дарддӕр къухылхӕцӕг ӕмӕ ӕмдзуарджын чындзхӕсджытимӕ бакӕнынц чындзы хистӕрты размӕ. Уым скувынц ирон бӕгӕныйӕ. Чындзы бафӕдзӕхсынц Хуыцауыл, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытыл. Сӕ къухӕй чысылӕй куыд бафтой, ахӕм арфӕ Хуыцауы цӕст Цӕмӕй ацы чындзӕхсӕв ноджы рӕсугъддӕр уа, Уый тыххӕй бауынаффӕ кодтам афтӕ, ӕмӕ хистӕры къухы хъуамӕ хистӕр хъуамӕ скува ирон бӕгӕныйӕ. Мӕ уыцы бӕгӕны нӕхӕдӕг сфыхтам ӕмӕ ӕцӕгдӕр абон фыццаг сидтытӕ хистӕртӕ Хуыцаумӕ уыцы бӕгӕныйӕ скодтой. Чындзӕн хӕдзары мидӕг рахицӕн кӕнынц йӕхи къуымуат. Куыд фыссынц, афтӕмӕй рагзаманты ирон хӕдзарӕн уыд сӕрмагонд цӕджындз, Уым-иу ӕрсагътой хӕдзары номыл цы кусӕртытӕ конд ӕрцыд, уыдоны сыкъаджын сӕртӕ. Ирон уырнынадмӕ гӕсгӕ уый у бинонты сӕрызӕды бынат. Астӕуккаг уаты ныгуылӕнырдыгӕй къуымы лӕугӕйӕ чындз йӕ ног хӕдзары зӕдтӕм хӕстӕгдӕр уыд, хъахъхъӕдтой йӕ ӕвзӕр тыхтӕй. Уымӕй ма рӕсугъддӕр исты уыди, лӕппутӕ иуырдыгӕй ӕрлӕууыдысты, чызджытӕ иннӕрдыгӕй. Мӕ рацӕуынц цагъды фӕндыр, рацыдысты кафынмӕ. Ӕртӕккӕ нӕм уыцы миниуӕг нал и, ӕмӕ йой фӕстӕмӕ куы райдаиккам афтӕ кафын дӕр мӕ зарын дӕр. Иуӕй-иу хатт чындзӕхсӕвмӕ ӕрбацӕуӕм, бахатыр кӕнут, бахӕрӕм, фӕбадӕм, цыдӕртӕ фӕдзурӕм ма ацӕуӕм. Чындзӕхсӕв та уымӕй фидыдта, ӕмӕ-иу дзы кафыдысты, зарыдысты, ӕгъдау лӕвӕрдтой. Хызисӕнӕн йӕ нысан уыд, чындз йӕ мойы хӕдзары бинонтыл нымад кӕй ӕрцыд, уый. Чындзӕн йӕ хыз куы сисынц, уӕд ӕм раттынц мыды къус, сцӕттӕ йӕ кӕнынц чындзы хӕдзары. Ацы мыд куыд адджын у, дӕ бинонтимӕ афтӕ адджынӕй фӕцӕр, арфӕ фӕкӕнынц сылгоймӕгтӕ. Чындз саходын кӕны ӕфсинӕн, уый фӕстӕ иннӕ хиуӕттӕн ӕмӕ уазджытӕн. Мыды къус та уымӕн уыди мӕ мыд кодтой мыд ӕмӕ царвӕй. Ӕмӕ цӕмӕй адджын уа, адджын цард кӕна йӕ бинонтӕн, сыхӕгтимӕ дӕр, уый тыххӕй сын уыцы мыдӕй сылгоймӕгтӕн радта. Уидыджы дзагмӕ дзы-иу акомдзаг кодтой. Ӕмӕ ма йӕ афтӕ дӕр уыди, ӕмӕ ма-иу сылгоймӕгтӕн йӕ фартук, йӕ исты зӕрдӕлхӕнӕн дӕр ма-иу радта чындз уидыг, фартучы дзыппы. Герой дӕр рӕсугъд ӕгъдау уӕди нӕу, федта хӕстӕджыты ргомӕй. Чындзы уый фӕстӕ йӕ уатмӕ акӕнынц ӕмӕ та ногӕй хъазт, фӕндырдзагъд. Нӕ чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттӕ сты ирон адӕмы хӕзнатӕ. Уыдон адӕймаджы миддуне кӕнынц хъӕздыгдӕр, фидардӕр, бӕрнондӕр ӕмӕ аивдӕр. Уыдон гуырын кӕнынц сыгъдӕг хъуыдытӕ, адӕймаджы уадзынц ныфс, сӕвзӕрын кӕнынц удыхъӕды хуыздӕр миниуджытӕ. Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, ахӕм хабӕрттӕ. Ларисӕ, бакастыстӕм видеоӕрмӕгмӕ. Дӕ хорзӕхӕй, радзур-ма нын, ирон ӕгъдауыл хӕст чындзӕхсӕв рауад ӕви нӕ? Мӕнӕ ныр цӕмӕ бакастыстӕм иумӕ, уым мӕнмӕ гӕсгӕ хӕстӕй ӕвдыст не рцыди ирон чындзӕхсӕв, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, стӕй йӕ рагзамантӕ куыд кодтой, афтӕ дӕр сын нӕ рауади, хъыгагӕн. Цавӕр фиппаинӕгтӕ дзы ссардтай, уый ма фӕбӕлвырддӕр кӕн. Ерманы рагзаманты дӕр зӕгъгӕ зӕгъын, фӕлӕ фӕзӕгъын фӕстаг рӕстӕг афтӕ рагзамантыл нымайӕн ис ныр 60 азы кӕуыл рацыди, ахӕм чындзӕхсӕвтӕ, уымӕ уымӕй размӕ кӕй кодтой. Цы мӕхимӕ фӕзынди цыдӕр фиппаинагӕй дӕр ӕй схонын, кӕмӕн йӕ бон куыд у, ӕмӕ йӕ куыд фӕнды, афтӕ ӕппынфӕстаг кӕны йӕ бӕрӕгбӕттӕ дӕр, йӕ хабӕрттӕ дӕр, фӕлӕ цӕмӕй йӕ ирон чындзӕхсӕв ӕмбӕлгӕ ӕгъдауыл конд, зӕгъгӕ, куыд мын загътай, афтӕ рауайдаид, уый тыххӕй дзы фыццаджыдӕр кӕм арӕзт уыди, уый уыдаид хи хӕдзар, иумӕйаг хӕрӕндон бынат, нӕ ресторан нӕ, фӕлӕ хӕдзар, хи хӕдзар. Уымӕн ӕмӕ чындзӕхсӕвы цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, иу ӕгъдау иннӕ ивгӕйӕ куыд цӕуы, йӕ райдайӕнӕй йӕ кӕронмӕ цалдӕр боны, уыдон иуылдӕр сты баст арфӕтимӕ. Куывдтытимӕ мӕ уыцы арфӕтӕ мӕ куывдтыты та кӕдфӕндыдӕр вӕййы амонӕн дзырдтӕ, ома кӕмӕ арӕзт цӕуы арфӕ, цы хӕдзарӕн, цы бынатӕн курынц цыдӕр хорздзинӕдтӕ, цы ног бинонтӕ сӕвзӕрд, цы чызг ӕмӕ лӕппу баиу сты, уыдонӕн арфӕтӕ кӕдӕм арӕзт цӕуынц, кӕмӕ, уый бӕлвырдгонд хъуамӕ уа. Фӕлӕ Ерманы, зӕгъгӕ, иумӕйаг бынат, ӕхсӕнадон бынат скодтай дӕ хӕйт, зӕгъгӕ, дӕхӕдӕг ӕй куы загътай, ӕппӕты зӕрдӕмӕ дзӕугӕ ӕмӕ зӕрдыллӕугӕ хабар у алкӕмӕн йӕ царды мидӕг. Ӕмӕ сӕ зӕрдыл цы рлӕууа, уый вӕййы, фӕлӕ тынг диссаджы цӕстӕнгасӕй цы хабармӕ кӕсой, ахӕм хабар дзы нӕ федтон ӕз чындзӕхсӕвы. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, ногӕй дзы цы равдыстой чындз сырх къабайы. Уый дӕр ма фӕнысан кӕн сырх къаба. Тырыса, тырысайыл цыдӕр дзаумӕттӕ ауыгъд. Ер ома нӕлгоймаджы дзаумӕттӕ худ, сахат. Цы нысан ис уыцы тырысайы уый тыххӕй дӕр ма нын радзур. Стӕй уӕд тӕккӕ йӕ зӕгъдзынӕн, стӕй ма уӕд бӕхтӕ дӕр ауыдтон кӕмдӕр нӕ. Мӕхер кӕд ранӕй-рӕтты гыццыл сӕ къухы бафтыди рагон цард равдисын, нӕ, уӕд ӕмхӕцӕй ӕгъдау равдисын мӕнӕ ацы чындзӕхсӕвы нӕ рауади. Нӕ рауади, уымӕн ӕмӕ Ерӕс куы зӕгъон, фӕндырдзӕгъдӕг нӕлгоймаг йӕ разӕй цӕмӕ уыди, мӕ фарст. Кӕд раздӕрау кодтой, уӕд йӕ разӕй заргӕ, айчъӕгъгӕ фарны зарӕг цӕуылнӕ зарыдысты, цӕуылнӕ цыдысты мӕ цӕуылнӕ зардысты, уый мӕхимӕ, дӕумӕ мӕнӕ иумӕйаг ныхас кӕнӕм, мӕ уымӕ фӕрстытӕ сты. Чындзӕхсӕв кӕй уыди, уыдон ма раст не сты мӕ фӕрстытӕ. Алкӕй куыд фӕнды, афтӕ аразы йӕ хабӕрттӕ. Фӕнды мӕ базонын, тырысайӕн уӕддӕр цы нысаниуӕг ис? Тырысайӕн дӕр, сӕрызӕды тырыса дӕр ма уый та ӕндӕр хуызы. Уымы ды къус ӕндӕр алцӕмӕн дӕр. Зӕгъынмӕ уын хъавын афтӕ. Уыцы ӕгъдӕуттӕ тынг хорз ӕвзӕрст ӕрцыдысты нӕ институты кусджытӕй. Бирӕтӕ бакуыстой уыцы фӕрстыл ӕмӕ чингуытӕ рауагътой. Чиныг кӕсын кӕй нӕ фӕнды, уымӕн йӕ бон у киномӕ бакӕсын. Наукон куыст кӕй нӕ фӕнды кӕнын, зонын ӕмӕ уӕззау хъуыдыйӕн хъуыды кӕнынмӕ уӕззау цы информаци у, уый кӕд хорз мӕ рӕвдз сӕры нӕ бады, уӕд та ис аивадон литературӕ. Уыдоны та уӕддӕр бакӕсӕн ис, куыд цыди, цы гъдау ӕвдыст цыди, уыдӕттӕ. Гъер ӕртӕккӕ куы райдайӕм иумӕйаг иу иннӕйы фӕдыл нымайын ӕгъдӕуттӕ, уӕд адаргъ уыдзӕни нӕ ныхас. Зӕгъын, мӕ фӕнды ӕрмӕстдӕр иумӕйагӕй иу хабар. Чындзӕхсӕв уый иу ӕгъдау нӕу. Уый у хӕйчъӕгъгӕ бирӕ ӕгъдӕуттӕ, бирӕ цавӕрдӕр лыстӕг хабӕрттӕ иу иннӕйы ивгӕ цӕуынц. Мӕ мӕнӕ чындзӕхсӕв аразӕг иу нӕ вӕййы. Зӕгъгӕ, бинонтӕ сфӕнд кодтой чызг арвитын кӕнӕ чындз ӕрхӕссын, уӕд уым хъуамӕ архайа цалдӕр адӕймаг, къорд, ӕнӕхъӕн къорд. Стӕй уӕд афтӕ мӕнӕ ирхӕфсӕн къорд не сты, фӕлӕ иу сбадтысты ӕмӕ сбӕлвырд кодтой, ӕмдзуарджын чи уыдзӕн, къухылхӕцӕг чи уыдзӕни, ӕфсинтӕ ӕвзаргӕ уыдысты иу иннӕмӕй хъуамӕ хуыздӕр уа, чындзхӕссӕг кӕй арвитдзысты, чызгырвыст хуындзау кӕй арвитдзысты, чызгыл дзаума чи кӕндзӕн, ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ хъуамӕ бӕлвырдгонд цыдаиккой. Чындзхӕссӕг цӕуы, зӕгъгӕ, чи цӕуы, хъуамӕ къуыри раздӕр-иу сын фӕхабар кодтаиккой, нымадӕй ӕвзаргӕ адӕм уыдысты. Ӕмӕ уый кадджын хъуыддаг уыди, мӕнӕ мӕм чындзхӕссӕг фӕдзырдтой, зӕгъгӕ, чындзхӕссынмӕ ӕрвитынц мӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕз дӕу куы рвитон, уӕд ды мӕн ӕвдисыс. Мӕ номӕй цӕуыс, сыхы номӕй цӕуыс, мыггаджы номӕй цӕуыс. Мӕ ды дӕхи куыд равдисай, ахӕм аргъ скӕндзысты мӕнӕн дӕр, мӕ сыхӕн дӕр, мӕ мыггагӕн дӕр, мӕ кӕцӕй рвыст цӕуай, уыдӕттӕн, уыцы адӕмӕн. Ӕмӕ иу хӕддзуйӕ ничи цыди, ныр та афтӕ хӕстӕгдӕр машинӕмӕ чи фӕвӕййы, мӕ чи багӕпп ласы, мачи мӕм фӕхӕрам уӕнт, фӕлӕ афтӕ уайы, иуварсӕй кӕсгӕ афтӕ уайы. Машинӕмӕ чи хӕстӕгдӕр лӕуд фӕци, мӕ чи бацахста бынат, уый ацӕуы чындзхӕссӕг. Стӕй уӕд куы рбамбырд вӕййынц ӕмӕ сӕ куы рбадын кӕнынц, Гыццыл адард, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхас, фӕлӕ сӕ куы рбадын кӕнынц чындзхӕсджыты, уӕд кӕрӕдзи фӕрсынтӕ куы байдайынц, уӕд рабӕрӕг вӕййы ӕмӕ йын ӕппындӕр дӕр ницы бавӕййы. Нӕдӕр лӕппуйӕн, нӕдӕр чызгӕн, афтӕ мӕнӕ сонтӕй бахауди хъӕлдзӕгдзинады фӕдыл ацӕугӕйӕ. Лариса, чызгӕрвыст хъуыддаг ӕмӕ ӕмткӕй чындзӕхсӕв куы райсӕм, уӕд сӕйрагдӕр ӕгъдӕутты хсӕн нӕ цавӕр дӕ бон у зӕгъын, цавӕр ӕгъдау сӕфт ӕрцыд, цавӕр ӕгъдау ма дӕ фӕнды зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын? Ӕппӕт дӕр хорз уаиккой, Зонгӕ-зонын сӕ адӕймаг иу дӕр, иннӕ дӕр не ппӕт дӕр куы кӕниккам, уӕд ӕгъдау йӕ уӕд цӕры, ӕмӕ йын йӕ хъуыды куы мбарай ӕмӕ йын йӕ нысаниуӕг куы зонай, ӕмӕ йӕ цӕмӕн кӕныс, уый дӕр зӕрдӕмӕ хӕстӕгмӕ арф куы исай, уӕд дын рӕстмӕ уайдзӕни, уӕд дын зын нӕ уыдзӕни, уӕд дӕ нӕ тыхсын кӕндзӕн ӕмӕ уӕд ӕгъдау цӕргӕ кӕны. Фӕлӕ йӕ куыд фӕнды цӕстӕй куы кӕсай ӕмӕ мӕнӕ иннӕ мӕнӕ мӕ сыхаг цыдӕртӕ бакуыста ӕмӕ мӕн дӕр уымӕй ӕвзӕрдӕр нӕ фӕнды равдисын мӕхи. Уый ӕгъдау нӕу, уый кӕрӕдзиимӕ мӕнӕ афтӕ цыдӕр ерысты бацыдысты иу иннӕимӕ, зӕгъгӕ, вӕййы ма афтӕ, афтӕ не мбӕлы, зӕгъгӕ, уыди цыдӕр хабар не мбӕлы цӕмӕдӕр гӕсгӕ, цыдӕр фӕткмӕ гӕсгӕ, цыдӕр ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ирон адӕмӕн йӕ зондахаст куыд амыдта ӕмӕ йӕ миддунемӕ йӕ национ ӕмбарынад куыд домы, уымӕ гӕсгӕ не мбӕлы. Фӕлӕ ныр та не мбӕлы, зӕгъгӕ, хӕрзхуымӕтӕг ӕмбарынц. Цыдӕр не мбӕлы мӕ уым арф хъуыды нӕй. Бузныг, Ларисӕ. Абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыд филологон наукӕты кандидат Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты кусӕг Моргуаты Ларисӕ. Ныхас кодтам чындзӕхсӕвы фӕткӕвӕрдты тыххӕй, куыд сӕххӕст кӕнынц ӕмӕ фидӕны цы хуызы баззайдзысты, уый тыххӕй.